Үтүө күнүнэн Михаил Копырин ООО Лестройком тэрилтэ генеральнай директорабын. Бу бүгүн биһи үөрүүлээх икки дьиэни ытык күөлбүтүгэр Колгоска уулуссаҕа арыйдыбыт. Эрдэ 4 квартиралаах дьиэни үөрүүлээх аһыллыыта буолбута. Бу турар дьиэбит Кулаковскай уулусса 35 нүөмэрдээх 66 квартиралаах 5 мэндиэмэннээх дьиэ буолар. Бу дьиэҕэ барыта переселение программатын чэрчитинэн Ытык Күөл олохтоохторо көһөн киирдилэр. Үрүбүт бары муҥура суох. Бу дьиэ тутуутун кэпсиир буоллахха, 2021 сыл сааһыгар хаҕаламмыта уонна этэҥҥэ Бу түмүктээтибит, ыалларбыт бүгүҥҥэттэн хаҕалаан көһөн саҕалыахтар. Дорооболорун, биһи Протодьяконовтар эдэр ыаллар икки оҕолоохпут. Хаарбах дьиэттэн национальный проект өҥөтүнэн бу хаарбах дьиэттэн көһөн кэллибит. Хаҥа дьиэҕэ квартира тутаммыт олус үөрдүбүт. Ровно квадраппытынан ыллыбыт, икки хостоох квартираҕа олорбуппут. Онтон уонна олус үөрэммит махтал тылбытын тириэрдиэхпит этэ. Нэһилиэкпит баһылыгар Егор Иннокентьевичка, онно бу дьиэбитин туппут элитстройком застройщикка дьиэбит сылаас үчүгэй буолуо диэммит эрэнэбит. 36 ньүөбэдэ квартираламмын, үһүс этээскэ ыламмын үөрдүм-көттүм. Полустуту барта баар, үчүгэй баҕайы, киэҥ баҕайы, уоту абыранным уоту. Биһи хаарбах туһунан программанан Ойуунского, Кулаковского алтуон биир дьиэттэн көһөн кэллибит. Бу хаҥа дьиэ киирдибит, бүгүн күлүспүтүн ыллыбыт. Үөрүүбүт үгүс, элбэх оҕолоочуммут, үс хостаах квартиралаах этибит, билигин эмиэ оромнон уже туһаллыбыт. Мин аатым Наумова Александра. Мантан сылдьабын Тааттаттан. Таатта маркет аптекатын үлэһитэбин. Очерекка где-то 4 сыл игин буолла баһылаах, ону күүппүппүт, уонна Түргэн баайтык заявление суруйан манна решил баайтык эрдэ баай туттаран кэлсилэр. Хадыры үчүгэй Хадыры собственный уже дьиэлээхпин игин үчүгэй Да, конечно, эдьиийбэр махтанабын. Кини миигин киитэн ылан маннык дьиэлэннэҕим дии. Дьиэбин оҥостон, киирэн, үлэлээн олоруохпун баҕарабын. Ханна да барбаккабын эрэ. Манна бэйэм олохсуйа хаалыахпын баҕарабын. Быкаайык оҕолор тулаайах хаала хаалбыттара түөрт оҕо иккис оҕо үһүс оҕо инанан дьэ бу үөрэн-көтөн дьиэ ыллылар инанан дьэ наһаа үөрдүбүт онно өссө биир үөрүү буолла ыал буолла кыыспаны хос сиэн бэлэхтээтэ инэн быкаайык икки ыйдаах хос сиэннээхпит барахсан инанан хаҥа дьиэ саҥа эһээххэ кэлбитинэн инанан дьэ бу топпут дьоҥҥо администрацияҕа барыгытыгар бөгөтү барыгытыгар улахан баһыыба уруй айхал буолуохтун. Мин бу опекаҕа ылбыт оҕом Постников Валентин бу саҥа дьиэҕэ күлүүс туттубут уонна наһаа үөрдүбүт бары бу салайааччыларга туппут дьоҥҥо администрацияҕа муҥура оҕо махтал тиэрдэбит. Кулаковского тут 5 дробь 1 Саҥа дьиэҕэ көһөн кэллибит. Дьиэбитин наһаа астынныбыт. Ыпыраас, сылаас уонна киэҥ-куоҥ бу устройствота эҥин барыта үлэлиир, баар. Биһи уруккуттан кырдьык хаарбах дьиэҕэ олорбуппут. Наһаа тымныы этэ, муостата, акылаата барыта хамсыы турар этэ. Маннык үчүгэй программа баар буолан, маннык үчүгэй дьиэҕэ тигистибит диэммит олох дьоллоохпут. Онно Егор Иннокентьевичка улахан махталбытын тиэрдэбит. Кини бу манна үлэлэһэн, сүүрэн-көтөн элбэх киһи үчүгэй дьиэҕэ көстө.